Nako, binitin pa sa multi. Oo nga, sayang. Ayan na, grapes, grapes, grapes. Grapes sana, tapos blue. Sayang. Back to back. Pwede naman eh. Ay, ilang heart. Good job. Pink, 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 pink. Pink sana, boy. Woo! Pink sana yun, oh. Ganda, buti na buo yung heart. Back to back. Matadaan ka pala sa tiyaga talaga, boy. Ang pet malu mo talaga. Tuloy-tuloy na to, guys. Isa pa, kaya mo yan eh. Naniniwala ako sa'yo, Lods. Buti nag-heart. Tibay nun, heart. Guys, solid. Kalma, kalma. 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 Uy, kundi wala! Woo! Regular spin yan, Lods! Thank you! Maxo na ba yan? Woo! Pet Malu! Bawi-bawi yan lahat! Good job! Grabe ka, boy! Maiyak-iyak na ako, ah! Normal pay lang yan. Takte ang lupit mo, Lods. Grabe yun. Normal spin yun, guys. Normal buy lang. Hindi siya super buy, guys. Nakita nyo lahat kung paano natin binili yun. Sabi ko, kalma, kalma. Grabe! Bumabaksak talaga siya! Grabe yan! Thank you! Buenas! Ang lupit mo! Whew. Guys!